Rosalì me ne vaco, eh. Dimane manno a piglià 'a rroba mia, vi saluto a tutti quanti, statevi bene. Pure a voi, eh, avvocà, scusate tanto, Dummì. T' 'o dico 'nnanze 'a gente, eh. Non dicere niente 'e chello che t'aggio ditto. A nisciuno. Tienatella pe te. Ah! E mo mi scurdavo. Ci avevo segnato sopra un conticino mio. Nu cunticiello ca me serve. Tiè. 'E figlie nun se pavano. Bona jurnata!